Apa batuk itu kan biasanya karena lendir ya, lendir atau slime gitu-gitulah. Ya kurangi makanan yang menyebabkan banyak lendir ya, minyak, tepung gitu-gitu ya. Nah terus apa lagi? Ya banyak herbal-herbal murah meriah dan bisa kita bikin sendiri untuk menghilangkan itu. Contohnya apa? Jahe jeruk nipis. Selesai kan? Minum pagi sebelum ngajar biar lebih lancar ngomong bahasa Inggrisnya misalkan. Ya. Atau kencur. Kan murah kan? Geprek-geprek aja, kalau gigit aja kencur sebelum ngomong, nanti gigit kencur dulu kan, kencur itu kan panas ya, jadi anget di sini ya. Atau kayak beberapa rempah-rempah yang, atau mungkin rempah atau rimpang yang lain kayak serai kan bisa tuh, serai, jahe ya, tumbar ya, sebelum ngajar minum itu dulu. Woi Silnya, aku nangkep kotoran nih, bawa aku ke atas. Mulai ya. Tuh 2, 3, 1. Tuh 2, 3, 2. Tuh 2, 3, 3. Tak, aku bawa kotoran yang tadi mau masuk ke paru-paru nih. Kamu udah sampai tenggorokan? Udah, Tak. Oke, aku mulai proses batuk ya. Saat proses batuk, otot diafragma dan otot dada akan berkontraksi agar paru-paru dapat mengembang untuk menghirup udara. Lalu akan relaksasi dengan cepat agar paru-paru mengempis dengan cepat untuk menghembuskan angin. Lalu otot di tenggorokan juga ikut membantu agar lendir dapat lepas dari tenggorokan. Lendir pun terbawa keluar tenggorokan dan terjadilah... Biar lebih paham, baca aja penjelasan di komentar ya.